journaliste wa hizi différents médias, ngarimwishilani marahaba encore une fois, humdjibu ho mparo hatru. Mparo ikao, wo kontsi yo harumwa ifazi ya pvili yahe, yahusu e ma acteurs wahe dialogue. Inu fazi ya pvili, mparo ya seni, hazi yafanyishiha harumwa ifazi ya pvili. Donc, e parti Orange, wo msoutenir, ndjumwema. Wassalama, inshallah taala. Orange nge pveho mhono wa tanga hao kabla ridjandisa masuala yatru yanu. Orange nge pveho mhono wa tanga, waheze famille ikao zifiwa no wana. Wana ikao wafiya harumwa bahari, le 11. Le 11 et le 18 décembre, wafiya harumwa bahari ya Ndzuwani, no harumwa madji yahe, ya harumwa bahari ya Maroc. Maiti ikao zitaabishe Wakomori ndrondrondro. Donc, lazima ripveshele mhono wa tanga wahao, harumwa ze famille izo, riwonese uka ngasi pvadzima sina wao, harumwa utungu wawonao. Sha kana mdjo uduwaza wadjawe mwananyasi ikao, haruha pvanu surtout, haruha pvanu hende ya Maore, kawe parwa Djafar Hamidu, wo mdjini Sada ya Washili, haruha hende yafanye soin wa mwana mdzima, madhwamana mdzima, harumwa parti Orange, ikao hadjirwa no mafatiwa. Nge lazima riwe mhono wa tanga hatru, harumwa ze famille zo zontsi pia, haswa haswa ndiya famille ya Djafar Hamidu. Range, ngamdjo rantsiza emahadisi yanu, le porte-parole wahe Orange yamwoneseni, yamdjimliseni ze hazi ikao zifanyishiha harumwa ifazi ya pvili inu, ili mshinde mramushiwa nezi hazi zifanyiwao ne Orange, ka kaitsi tengwe mbili, wala kaitsi utsatsaya, sha idjitowa ili isaidia Wakomori hata wahundre ha ndzia ya mahadisi, wo djimlifu wa wana Komori, inshallah. Wassalamu alaikum. Tukufu watrangazadji, nami ndombeshelani marahaba, ranyi ro waridungao, warangaliyao harumwa ye point de presse inu. Oliho mshindi mhudhuriya pvadzima nasi pvanu, djeri monisieni. Ndrongoo ikaya utele rimlahanizo, mfumo rakanuo, uka ngaridjo fanya msafara harumwa lesiwa la Ndzuwani. Rende raonane mbapvi no walio harumwa lesiwa la Ndzuwani, reze parti politique, re société civile. Sha pvwadjau tsena rionane no wanashama wahe parti Orange, harumwa emabavu yalo harumwa lesiwa la Ndzuwani. Ikayao harumwa emionano iyo, rishindi rihantsi coordination zahatru, zikao kana razinstalle harumwa emabavu yao, miongoni mwa nde préfecture ya Domoni, harumwa emidji ya bavu lilo, nane préfecture ya Moya, rishindi tsena rihantsi coordination zahatru harumwa emidji iyo. Apvo nge izo ndrongoo ikayao ngaripveshao marahaba wandru ikayao ndo waridungao, nane wandru ikayao ronana nao harumwa lesiwa la Ndzuwani, rifanye mahadisi yao. Haumonisani ukaya ye mission yahatru muhimu, baada ye nukta iyo, sha rionane tsena heza husu ye dialogue national, wandru rakaonana nao iho, rishinde rifanye mahadisi, riwaonese umuhimu wa hukaya ye dialogue national inu, inu point muhimu ya ushinda itsanganye wandru, wahundre namna ya upvadzima wahe ntsi hatru kamili. Apvo nge rende harumwa mahadisi yao, ye parti Orange, ikayao rifanya msafara wa ntsihu nne harumwa lesiwa la Ndzuwani, ikayao msafara uwo wandisa rangu nde le 16 hata le 20 décembre, ndo raka harumwa lesiwa la Ndzuwani, raka ufanya mahadisi yao. Apvo nge ridjihundru ya ukaya ye dialogue ndizo ngiyo muhimu ifanyishihe, he faida yahe ntsi, ha faida ya utsanganya wana wahe ntsi wake pvadzima, harumwa mahadisi, harumwa latabu ndzima wahadisi, waone enamna wadjoshinda wandru waredjeilane ha upvadzima wa kweli wahe ntsi ya Komoro, no wana wa Komoro. Apvo nge holiho nde catégorie, ngaripvesheleao marahaba wandru ikao ndo rashinda rahadisi ndasi nao harumwa lesiwa la Ndzuwani, ikayao, alhamdulillahi, rishindi rifanya mikontsi 11, ani ronana Rifanya mikontsi 11 harumwa le isiwa la Ndzuwani, ikao ze rencontre razifanya. Ikayao ishindi, ironeshiya emikontsi iyo, rirambua ndrongoo zindji, ikayao iladhimu wana Komori wazidi uka pvadzima. Nana rirambua tsena wadjau tsena harumwa emikontsi iyo, ndrongoo zindji ikayao rizirenge, ukaya ngizo muhimu, wandru wazidi upartager ze fikira pvadzima, ukaya wandru wao pia washindi waonesa ezilo morohoni, ne heli waonao ye dialogue inu. Apvo nge, harumwa emionano iyo rafanya, rionana na personnalité politique, na makungumanyo ya société civile, nana wadjau tsena rionana na parti politique, tsena harumwa le isiwa la Ndzuwani. Harumwa rionana ndasi nao, ngapvo secrétaire général wahe gouvernorat ya Ndzuwani, ikayao nde uassurer yapvaha rilo nayo ye intérim yahe gouverneur wahe le isiwa la Ndzuwani. Rionana wadjau tsena na secrétaire régional wahe CRC, harumwa le isiwa la Ndzuwani, mwananyasi Mohamed Musa. Wadjau tsena rionana ne bureau yahe parti Soma, ikayao itrendewa ne secrétaire général wahayo, parwa Talim Din Burhan. Wadjau tsena rionana ne ancien président wahe Cour constitutionnelle, Monsieur Ahmed Abdallah Siret. Rionana wadjau tsena ne bureau yahe parti GNEC rénové, ikayao nge présidé wao ne Monsieur ministre Djanfar Salimu Alawi. Wadjau tsena rionana ne bureau yahe MOSC, ikayao yo groupement ya organisation ya société civile, harumwa le isiwa la Ndzuwani, ikayao itrendewa ne Monsieur Ahmed Malide, nana wadjau tsena Madame Badria Mafu. Wadjau tsena rionana ne ancien préfet wahe le bavu la Domoni, ikayao Monsieur Shakir Majid. Rionana wadjau tsena na ancien maire wa Mtsamdu, Monsieur Abdillahi Sidi Mbalde. Wadjau rionana ne ancien maire wa Mtsamdu, ikayao wo représentant tsena wahe mouvement wahe wanawashe, wahe société civile, Madame Siti Maesha Asadi. Harumwa ye parti wadjau tsena, riorganiser rencontre mbili, ikayao za madhwamana waili wahuu wa politique, ma responsable wa parti za opposition, harumwa le isiwa la Ndzuwani, ama watsaha ritsivumbue ye madzina yahao, sha rionana ndasi no wandru waili wao, hayina mdzima pvurana na bali, rifanya mahadisi yaka muhimu haku, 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 ama holiho watsaha ritsivumbue madzina yahao, ngaritoshehao, hayina mna raha mbaini. Harumwa she isiwa, harumwa le daula Farantsa, wapviri mahadisi tsena wadjau ya fazi ya pvili ikayao rionesa kaya wafanyisha mahadisi ya ndani ya Farantsa, harumwa mdji wa Marseille, wadjau tsena pvaridi wafanyisha mahadisi ya pvili ya concertation, ikayao yafanyiwa ne fédération iliyo hatru yahe parti Orange, ikayao ndo iliyo Farantsa, ikayao mahadisi yao yapviri baina hao na ye ancien ministre Dini Naswir. Apvo nge ye mahadisi yao, heli ikayao nde yaendelea, kayidjatosha ye namna iyo, sha hunu Moroni, wadjau tsena rionana. Ye parti yonana na madhwamana wasa tsena harumwa ye fazi ya pvili, na personnalité politique, ikayao ridja rifanya mahadisi ndasi nao tsena rionese baadhwi ya ndrongoo zikayao ngazihusu Ukomori, na ne dialogue inu tsena, ikayao madhwamana wao, ngapvo Madame Sitou Rahada, ikao nde présidente wahe commission yahe droits de l'homme, wadjau tsena rionana na Monsieur Mohamed Said Fazul, gouverneur wahe le isiwa la Mwali. Rionana wadjau tsena na Biarifi Tirmidhi, ancien premier ministre. Wadjau tsena rionana na Monsieur Fahmi Said Ibrahim, ikayao ancien ministre d'État, ancien député. Wadjau tsena haka candidat harumwa ze élections présidentielles za 2016 et 2019. Wadjau tsena Monsieur Mahamoud Hodari, ikayao nde secrétaire général wahe FNJ, rionana naye ne bureau yahao. Wadjau tsena rionana na Monsieur Said Islam, ikayao ancien ministre, président wahe parti RDR. Wadjau tsena rionana na Youssouf Mohamed Ali, ikayao mdjuwao, wo nde secrétaire général wahe parti CRC. Wadjau tsena rionana na Moussa Twaibu, ikao ancien gouverneur wahe le isiwa la Ndzuwani, na ne bureau yahe ONG Ngoshao, rionana nao. Ze janibu izo pia rionana, rifanya mahadisi yatsuka mashashi harumwa eza husu ye dialogue ne namna ya mdungano. Yapvo ngarihundrao uka ye parti, ikayao parti Orange, rihundru ukaya harumwa ye mionano iyo zahatru na ma personnalité politique, na rihundru ze parti politique wadjau na société civile, rihundru ukaya ngapvo ndrongoo ikayao nge washuhulisao haku na ndo usalama. Ndo usalama wahe ntsi, ikayao washuhulisao wandru wontsi pia, wadjau tsena rihundru ukaya ngapvo mdungano wadjo handza uparihanihe, wa unanya, harumwa Ukomori wa kihatru, wadjau tsena, rihundru tsena ukaya wadjo handza wandru wabadiliana fikira, harumwa wakati hata wakati, wandru wadjo shanjiana fikira, Hauka ngarono kaya udzima. No mwonano unu, ndo udjo shinda uzaye, wandru watowe ze wana roho watiti wa mivurano, waliyo, emionano inu ngedjo ka sababu, wandru washinde wawaswiliana harumwa mwelewano. Sha rihundru tsena, harumwa izo ikayao nde mahadisi rafanya, rihundru kaya, ngapvo mirongozi ikayao, nge na inquiétude mbapvi harumwa wandru kazulana nasi nao, na ndo ukaya, ndo ushinda harumwa dialogue unu, inu, wandru washinde wahundre namna ya assurance ya hukaya, ezi hazi zidjofanyiwa apvo zishinde zione le djuwa. Zione le djuwa ni wake assurance ya ukaya emahadisi yapvire, e dialogue ifanyishihe, sha wake namna ukaya ezidjo hambwa apvo zishinde zipratikehe, harumwa hini ma djo wandru wadjo fikana wontsi pia. Ridja rihundru tsena, ukaya harumwa ze côté izo tsena. Ikayao nde Orange wazitia harumwa ze fikira zahao, wazitia harumwa e communiqué hao, na ndo ukaya ndo upande wahe maesha madziro yaliyo harumwa entsi, wadjau tsena no ufudjari uliyo harumwa entsi, rihundru ka wandru wananda sina wontsi pia, ra hunu Ngazidja ra Ndzuwani, ngwaelewao ka kweli izo fikira mbili muhimu, za ladhimu zikaye harumwa e dialogue, tsi bahi tsena zinkwa daraja ya hadju yahe mitwalaa ya ladhimu ifanyiwa harumwa e dialogue iyo, ze point mbili izo. Apvo nge wo ngwarisouteneo, harumwa ze fikira mbili izo, ukaya izo fikira za ladhimu zifanyilwa muhimu zambwa. Wadjau tsena rihundru harumwa emahadisi ikayao ndo raendelea nayo, harumwa yahatru no wandru wontsi pia, riestime ukaya ngapvo résultat ikayao nge ladhimu wo raziparisa harumwa yele dzungulo lahatru ne mahadisi yao, ikayao ze résultat izo, ngasi convaincu, sisi parti, ukaya ngazidjo ka sababu wahundrihe namna ndjema yahe ntsi yahatru yeka rishindi résister. Ngarihundrao ukaya ye parti Orange watundu wahundru uka ye coordinateur wahe ye dialogue national yahantsiwa, haele ha katiba laonesa ndrongoo zahusu ze thèmes zidjo ka urumilwa harumwa ye dialogue. Ridjibiwa ha ukaya hatria harumwa le katiba lilo ze thèmes izo, hatria ezahusu ye socio-économique. Na izo point ikayao sisi Orange rikauzi bila mbio haku zikaye, apvo nge holiho zitrilwa, ngarishukuriao ne taratibu yatrifanyisha iyo. Sha wadjau tsena, ngaronesao ukaya ngapvo ndrongoo ikayao karidjashinda rairambua ndo. Idjo ka ndjema ye coordinateur yashinde yaredzitso harumwa agenda hahe, harumwa ze ndrongoo izo, na ndo ukaya harumwa ye conseil, harumwa ye dialogue inu, ngaridjo ka hundra ukaya ye coordinateur ha publier agenda ikayao ndo idjo ka ufanyishiha harumwa ye dialogue. Harudi haonesa baadhwi ya ndrongoo yapvo ikayao mdru nguono kambo seye, hahisa ha conclure ze résultats zahe ye dialogue zidjo ka hudja, raha radjela rakantsi rahadisi. Ani hatowe conclusion yahe dialogue, raha radjela rakantsi rahadisi, raha wandru ngwaono hama pvanu ngaritsuhenda apvo ra valider ndrongoo zahisa zahambwa. Na apvo iyo tsena ketsuta jitihadi wandru, uka leo wandru wende wakentsi, sha kinyume ikao ladhimu wahundre namna ya urasiro wandru kamba ngaridjo rikentsi ripange ndrongoo, ikayao ze ndrongoo izo, ngaridjo rikentsi sontsi pia riwafikiane, rielewane, nge rikubali ka zinu nde zidjo ka urumilwa, hau zinu tsi nde zidjo ka urumilwa. Sha ho ye namna raona harumwa ye agenda yahe coordinateur, rielewa uka hama hahisa hakutoa conclusion yahe dialogue, na apvo iyo tsi namna ze ndrongoo zaka uladhimu zifanyishiwe. Wadjau tsena, ye parti Orange ngwa considérer ukaya waparihaniha mu mavu respect waho wandru wadjo ka udja harumwa ye dialogue. Ukaya, eka leo ndrongoo djamadi izo zifanyishiha, yapvo wandru wadjo ka udja pvo ngwana mradi hindri. Halafu ngariparao ye coordinateur ukaya nge ladhimu yarudi yaredjei, yatunde ndro ize ndrongoo ikayao ndo yazonesa, yatunde ndro ye agenda ikao ndo yaitekeleza, yatunde ndro ye stratégie ikao ndo yabalia, be stratégie iyo ketsu pousser wandru, wandru washinde wake ha namna ya msinadi, yarudi yaredjeze, ili wandru wadjo ka udja pvo, wandru washinde wake ha namna ndjema ya ushinda wandru wapange ze ndrongoo zinu ha uwazima, ha ukweli. Ye parti Orange wadjau tsena, ngaridjo ka hundra ukaya ye parti Orange wadjau tsena, ngaridjo ka hundra ukaya harumwa ye coordinateur woyi, ikao ladhimu washinde waelewe ukaya hoka wowo wadjihentsize ye mamembres wahe coordination, wetsina uredjeze parti politique, ne société civile, ikao ndo wadjo kwenda wakentsi, wafanye mkontsi unu, wao ndo wakao ladhimu wadje wakentsi, wahentsi wandru wadjo kwenda se coordination. Apvo nge huka wowo wadjinike nafasi ya hukaya i décret nge waruhusu wahentsi mamembres wahe coordination, iyo iroha harumwa ze normes za ladhimu. Tsi bahi tsena. Ngarihundrao tsena ukaya hama ngwadjiniko nafasi ukaya ezidjo hambwa pvanu, wo ngwadjiniko nafasi ya utartibisha loi ya hukaya ike izo loi zidjo hambwa pvanu, ngwadjiniko nafasi ya utartibisha loi za ukaya izo nde zidjo kaendesa, zidjo hambwa apvo, zo zihisa, na apvo ngaridjo kaya projet de loi yo yofanyiwa ne exécutif, proposition de loi yo yofanyiwa ne parlement, apvo nge apvo karitsuona uhaki wa coordination, hodja wafanye ndrongoo za loi, ha wakati kayo izo tsi domaine yahao. Apvo ngarono kaya ye coordination waroha harumwa ye domaine ya kihazi, ha wakati kayao eza waladhimu wowo, ndo procéder watartibisho wandru wakubali wende harumwa ye dialogue, ndo ugérer dialogue, sha tsi ufanya loi. Apvo nge ngarona mapvo ye coordination waroha harumwa ze hazi zahao wankiwazo, yapvo iyo ketsena ketsi kawaida, no unika uhaki, hau wanike umakinifu waho wandru kwadjo kahenda, uka pvanu ngandro rafanya hazi za msinadi. Apvo nge ngariparao coordination, warudi wa réviser eze ndrongoo ikayao ndo wazaliso zoneso wandru, ukaya omwendo tsi nda uwo, nge ladhimu wandru warudi wakentsi. Hawontsi pia ze partis politiques, société civile, wadjoka ukaya harumwa ye coordination, harumwa ye dialogue, wao ndo wahentsi mamembres wahe coordination, wao ndo wa proposer ze ndrongoo zontsi pia, wakati ula wandru waonese ye ku document idjo kola wapvo, ike document ya utwandziani, sha itsike iyo document sa préparé wahisa, wandru wapveha maloi, ba iyo tsi hazi zahao za uhantsi loi. Apvo nge sisi parti Orange, holiho ndeze ikayao ndo raziretene harumwa ze ndrongoo izo, ngaridjoka ne wadjibu wadzao tsena ya ushukuria wala wandru ikao ndo rahadisi ndasi nao, eze ndrongoo ikayao ndo waronishiya zo, zaka muhimu, harumwa le siwa la Ngazidja, na harumwa le siwa la Ndzuwani, ndrongoo ikao zika muhimu, ngazirisaidiyao, zila jitihadi ikao ndo razifanya, harumwa mwendo ikao ndo raufanya, ukaya kodjaka mwendo wa bure, sha usindi uzaya marunda harumwa ze faliki zahatru za ukaya rishinde rimakinisho wandru, ukaya nge ladhimu rike pvadzima, harumwa ye dialogue inu, he faida yahe ntsi. Apvo nge ye parti Orange, holiho ndizo ramonisa nizo pvanu, ngarirappeleo ye coordination ikayao ndo wakantsi, hususwan nde coordinateur, uka nge ladhimu pvwake représentant wahe société civile, ne ze partis politiques, bapvuni mwe coordinateur yahantsiwa. Kwana udjuwa uka ze ndrongoo pia zike hawa ndo wazigéreo, sha nge ladhimu société civile wakane représentant udjoka bapvuni mwe coordinateur waye. Ili ze ndrongoo zikane dzitso harumwa ye société civile, waone ili ze ndrongoo hao ndo zendao, na ne ze partis politiques. Yapvo holiho ndizo rahamba rijimlisa nonondo harumwa ezo ndrongoo ikao ndo razonesa pvanu zahusu ye coordination, ne zahusu msafara wahatru harumwa le siwa la Ndzuwani, ne mahadisi rayafanya harumwa le siwa la Ngazidja, ne ze résultats ikayao ndo raziparisa. Apvo nge ngarimdjuzao ni tsena ukaya omfumo udjao harumwa ntsu usudjoka hule apvo, ngaridjo djihundra tsena harumwa le siwa la Mwali, ili ricontinuer ze hazi zahatru zahusu ye concertation, yahusu ye dialogue, na no uhantsi tsena ye coordination zahatru harumwa le siwa la Mwali, ili rishinde rike pvadzima hasontsi pia, ribasauwe parti yahatru, wadjau tsena rishinde rike pvadzima, rimakinisho wandru, rikinazo wandru, uka nge ladhimu rike pvadzima wadjau tsena harumwa ye dialogue inu, rishinde rifikirilie ntsi yahatru sontsi pia rike pvadzima, ritwalie pvadzima. Iwo ndo mshindzi wahe ze ndrongoo ikayao ndo ramparani pvanu, ridje rimoniseni zo, ngariombo Mwenyezi Mungu ike rishindi rionesa hamu taswara eza ripara pvanu, ngaridjo rantsize mwanama Mbalia, yasome e papier inu na pvanu yasome ha kizungu, hau ukaya pvo nakauza mba shikomori, djo kirika pvo ikayao, karidjazira djisa hakuu, sha ika isomwa ha kizungu, ngamdjo shinda mrambuwe ze points pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mesdames et messieurs les journalistes, nous avons souhaité vous rencontrer devant les Comoriens qui nous écoutent et nous regardent pour communiquer sur les résultats des travaux réalisés au terme d'une mission de 4 jours effectuée par une délégation du bureau politique de notre parti dans l'île autonome d'Anjouan du 16 au 20 décembre 2021, afin de clore la phase de concertation que notre parti a engagée avec les acteurs au dialogue intercomorien. C'est donc Le but principal de ce point de presse de restitution. De manière spécifique, l'objectif de cette tournée à Anjouan était de lancer la deuxième phase de ces concertations qui vise, rappelons-le, à partager la vision de notre parti avec toutes les parties prenantes sur les préoccupations présentes auxquelles le pays est confronté par rapport aux questions politiques, mais aussi socio-économiques. La mission consistait également à appuyer les responsables locaux du parti par rapport aux actions menées par le bureau régional du parti Orange à Anjouan dans le cadre du processus de restructuration et d'organisation des structures locales du parti. À cette occasion, nous avons, le samedi 18 décembre 2021, mené à bien la mise en place à Domoni, la coordination du parti Orange dans les localités de la préfecture de dite ville. Le dimanche 19 décembre 2021, nous avons intronisé officiellement dans la ville de Moya les responsables de la coordination du parti dans les localités de la préfecture de cette région. Conscient de la place centrale du dialogue et des échanges dans l'effort de réconciliation nationale, dans cette deuxième phase de concertation, notre parti a tenu au total 21 rencontres. Je tiens à ce niveau et avant toute autre chose à remercier nos différents interlocuteurs. À Anjouan, le parti a organisé 12 rencontres, en premier lieu, naturellement, avec les autorités de l'île, ensuite avec des personnalités politiques, des organisations de la société civile et des partis politiques. Il s'agit en premier lieu du secrétaire général du gouvernorat d'Anjouan qui assure l'intérim du gouverneur Anis Chamsoudine. Ensuite, du secrétaire régional de la CRC à Anjouan, Monsieur Mohamed Moussa. En outre, du bureau du parti Soma, conduit par Monsieur Talim Dina Bourhan, secrétaire général. De même, l'ancien président de la Cour constitutionnelle, Monsieur Ahmed Abdallah Souret, et du bureau de GNEC rénové, présidé par Monsieur l'ancien ministre Jafar Salim. Il y a aussi du bureau du MOSC, groupement des organisations de la société civile dans l'île, conduit par Monsieur Ahmed Malide et Madame Badria Mahfou. Il y a aussi l'ancien préfet de Domoni, Monsieur Shakir Majid, l'ancien maire de Mutsamudu, Monsieur Abdoulaye Sidi Mbalde, de même que l'ancien maire de Mutsamudu et représentant de mouvement des femmes, Madame Siti Naesha Assadi. Le parti a aussi organisé des rencontres avec des cadres politiques et responsables des partis de l'opposition de l'île qui ont souhaité garder l'anonymat. En France, dans le cadre de cette deuxième phase de la coordination, la fédération extérieure du parti Orange a rencontré à Marseille l'ancien ministre Monsieur Dini Nassur. À Moroni, notre parti a rencontré toujours dans cette deuxième phase des personnalités venues de milieux divers et des responsables des partis politiques dont il s'agit Madame Siti Rada, présidente de la Commission des droits de l'homme, Monsieur Mohamed Said Fazil, au gouverneur de l'île autonome de Mwali. Il y a aussi Monsieur Biarfi Tarmizi, ancien Premier ministre. Monsieur Fahmi Saïd Ibrahim, ancien ministre d'État, ancien député et candidat à l'élection présidentielle 2016 et 2019. Nous avons rencontré aussi Monsieur Mahamoudou Hodari, secrétaire général du parti FNJ, notre ami important. Monsieur Saïd Islam, ancien ministre et président du parti RDR. Nous avons rencontré Monsieur Youssouf Mohamed Ali, secrétaire général de la CRC, ainsi que Monsieur Moussa Taïbou, ancien gouverneur de l'île d'Anjouan. Nous avons rencontré enfin le bureau de l'ONG Ngoshao. Alors, nous pouvons affirmer que nous avions eu en face de nous des personnalités préoccupées par la paix sociale avec laquelle nous avons échangé en toute fraternité et dans un respect mutuel et que les échanges étaient conviviaux et fructueux. Toutefois, nous avons noté chez certains d'entre ces importantes personnalités des inquiétudes à l'existence des difficultés auxquelles nous avons dû faire face. À ce propos, ces concertations ont permis à nos interlocuteurs de nous comprendre notre démarche et à notre délégation de contribuer à laver certains malentendus. Face aux préoccupations et aux interrogations en rapport avec la gouvernance électorale et politique qui occupe une place de choix chez certains de ses responsables, notre parti a insisté sur le fait que tous les thèmes devaient être abordés dans le dialogue intercomorien, qu'il s'agisse de la vie chère et de la gouvernance économique, qu'il s'agisse des crimes et des violences sur les personnes qui ne cessent d'augmenter, des violences faites aux femmes et aux enfants, et j'en passe. Notre parti peut estimer satisfait des résultats obtenus après ces deux étapes de concertation. Des résultats qui, nous en sommes convaincus, ouvrent à de bonnes perspectives. Plus que jamais, nous pensons qu'avec ce dialogue, le pays a de fortes chances de rétablir la confiance entre toutes et tous ses enfants, de retrouver la cohésion sociale et renforcer la stabilité politique si nous la voulons toutes, et nous avons la même sincérité et une commune détermination. En effet, notre conviction profonde est qu'il n'y a pas de fatalité. C'est pourquoi le parti Orange ne pouvait ne pas réagir suite au communiqué de presse publié par la coordination du dialogue national intercomorien le 13 décembre 2021 sur les activités de la coordination, à savoir l'organisation, l'agenda et les thèmes retenus pour ce dialogue. À ce propos, notre parti a précisé le fait que les questions d'ordre économique et social soient retenues parmi les thèmes du dialogue. Toutefois, le parti Orange regrette le fait pour la coordination de publier un agenda et de mettre en place l'organisation de la coordination sans concertation en amont avec toutes les parties prenantes au dialogue, sous prétexte que le décret numéro 21-130 barre président du 23 décembre 2021 lui donne la latitude de composer elle-même son équipe du dialogue. Le parti Orange considère qu'il s'agit là d'un manque de respect du coordinateur du dialogue à l'endroit des acteurs à ce dialogue. Pour rappel, lors de notre précédent point de presse du 11 décembre 2021, organisé à Moroni, le parti Orange avait émis le souhait que la coordination soit organisée suivant un modèle inclusif qui accorde toute leur place aux questions et aux acteurs du monde politique et de la société civile. Dans la mesure où les thèmes retenus sont intrinsèquement liés aux questions de gouvernance politique et de conduite des élections et que nécessairement celles-ci intéressent en premier lieu les formations politiques et la société civile, nous considérons qu'il est tout à fait logique que ces derniers soient représentés au sein de la coordination. Nous sommes convaincus, en effet, que nul n'est mieux placé que ceux qui pratiquent l'élection et la politique pour promouvoir et assurer l'équité et la transparence. C'est dans ces circonstances que nous estimons que les acteurs politiques et la société civile doivent nécessairement représenter au sein de la coordination, que la coordination doit être co-dirigée par un représentant de la société civile à côté de l'actuel coordinateur. Le parti Orange a noté également dans les activités communiquées à la presse que la coordination va élaborer des projets de loi portant sur les conclusions du dialogue, ceci qui nous laisse sous-entendre que le coordinateur a déjà ces conclusions du dialogue et que les acteurs n'auront qu'à valider son travail. Le parti Orange ne peut rester indifférent face à de tels procédés et à de telles décisions qui ne sont pas de nature à rassurer les acteurs, à fournir à toutes et à tous les garanties nécessaires à un dialogue véritablement inclusif et à promouvoir la confiance indispensable entre les acteurs. L'Orange exhorte donc au coordinateur de revoir cette stratégie qui, par ailleurs, constitue un manquement grave à la loi fondamentale du fait du non-respect des dispositions constitutionnelles et des procédures habituelles dans ce genre d'exercice. Nous rappelons que l'élaboration des projets de loi relève de l'exécutif et que les propositions de loi reviennent aux parlementaires. Le parti Orange estime que la coordination doit rester dans son rôle qui est de mener le dialogue de manière à susciter l'adhésion de tous, de le recadrer si nécessaire dans le but de parvenir à des conditions constructives et consensuelles. En attendant, notre parti continue son travail de sensibilisation dont l'un des objectifs ultimes est que le maximum des acteurs participent au dialogue. Dans ce sens, la troisième phase de nos concertations va s'ouvrir bientôt. Des rendez-vous sont déjà pris et une délégation du parti se tiendra à Moroni très prochainement, à Mwali très prochainement. Je vous remercie, messieurs les journalistes, madame et madame les journalistes, le bureau politique. Merci.